Unerit ukunannga aningaasaliiffigineqarput. Tassa aatsaarluinnaq unamminerup immikkoortuata aappaa ukioq manna angutit tinersimasut pissartanngorniunneranni ajugaanniutivinnermi unamminerup immikkoortuata aappaa aatsaarluinnaq aallartinneqarpoq, tassa K-33 Qaqortuminngaanneersoq aamma Kussak Qasigiannguaninngaanneersoq unammisuupput. Maannamut Kussak marloraarluni siuaqqavoq, K-33-miut maannamut isertitaqanngitsut. Ken Kielsen imaluunniit Gerhard Isaksen straffesparkfeltip iluani tunineqarpoq, qeqqanoorlugu Juul Broberg Isaksenimut. Juul Stachip iserteraluarpaa, kisianni Ole Thorleifsenip angumeqqarlugu tilluullugu arsaq anisippaa. Ingerlatiinnavik sekundit 30-annaat ingerlareersut K-33-miut ulorianavimmik saassussigaluarput. Målip saannguaninngaanniit Juul Stach isertitseraluarmat. Aamma ingerlatiinnavik aqisariaqaramiuk inissilluarpallaannginnamiuk. K-33-miullu arsaaffiup saamiata tungaaninngaanniit qeqquaninngaanniit qeqqanooripput. Paulus Hansenip siulliuffigalugu arsaq avammooraa unamminerup immikkoortuata aappaani isertinneqartup Josef Kreutzmannip Ante Kielsenimut. K-33-miullu arsaq maannakkut tigummivaat Per Rygaardimut, Per Rygaard arsamik ingerlatsivoq. Qeqqanut straffesparkfeltip silitaalannguanut Juul Broberg Isaksenimut, Jens Peter Samuelsenip siulliuffigalugu Jens Jakob Hansenimut tunniuppaa. Kussammiullu arsaq maannakkut ingerlatsipput. Tassa unamminerup immikkoortuata aappaata aallartinnerani K-33-miut arsaattunik marlunnik paarlaapput, tassa kinguarsimasut ilaat Svend Rosing Josef Kreutzmannimit taarserneqarmat, taavalu aamma siuarsimasut ilaat Kent Kielsen Tom Nielsenimit paarlanneqarluni. Kussammiut arsaattuit taakkuuinnarallarput, tassa K-33-miut pinngitsooratimmi måli marluk anguniartariaqaramikkit Josef Kreutzmann kinguarsimasuutinneqartoq, kisiannili aamma arsaaffiup saamiata tungaatigut arsamik ingerlatsinermi siuaqataalluartartoq isertinneqarpoq, aammalu siuarsimasut ilaat Kent Kielsen unamminerup immikkoortuata aappaani Natorujussuaq ulorianartuliorsimanngitsoq Tom Nielsenimit paarlanneqarpoq. Tom Nielsen maannakkut arsaaffiup talerpiata tungaatigut ingerlatsivoq. Straffesparkfeltip iluanut eqqullugu qeqqanoorpaa Juul Broberg Isaksenip målip saannguaninngaanniit arsaq eqqornerlullugu anisiinnarlugu. Tassami anguniartariaqaramikkit sukaaterivillugu K-33-miut unamminerup immikkoortuata aappaa aallartippaat, sekundit 30 ingerlareersinnartut ulorianavimmik saassussigaluaramik, aammalu aatsaarluinnaq tassa minutsit 2 sekundit 30 ingerlareersinnartut aamma målip saannguaninngaanniit periarfissanik pissarseqqikkaluarlutik. Kisianni aamma unamminerni siuliini Kussammiut takutereerpaat unamminerup soorlu SAK-mut unammineq assersuutitut immaqa eqqaasinnaavarput, tassa semifinalimi SAK Sisimiuninngaanneersoq unamminerup nikinnermi målinik marlunnik kinguaqqalluni aatsaarluinnarlu Tom Nielsen isertitseraluarpoq, aamma målmandip Ole Thorleifsenip akimisillugu anisillugu. Assut unamminerup immikkoortuata aappaata aallartinnerani K-33-miut siuarsimasut ilaat straffesparkfeltip iluani tikisimaneqanngitsortaqallattaapput. Maannalu arsaaffiup talerpiata tungaaninngaanniit qeqquaninngaanniit qeqqanoorullutik Juul Stachip iserteriarpaa. Kisianni tassalu isertillugu minutsit sisamat ingerlareersut unamminerup immikkoortuata aappaani K-33 isertitsivoq. Isertitsisoralugu Juul Stach. Qeqqanoorneqareersoq tikisimaneqarani målit sannerutaat eqqorsinnarlugu isertillugu mål unamminermi nikiassutaasoq måli ataasiinnanngortippaa. Kussammiullu arsaq maannakkut ingerlatsipput Albert Langep siumut. Tunniuteriaraa Karl Rygaard siulliuffigalugu Per Rygaardimut nanginnavillugu siumooqqillugu. Qeqqata ikannianut Paulus Hansenimut. Paulus Hansen arsaq maannakkut suli ingerlatsivoq. K-33-miullu arsaq tigoqqippaat siumullu tunniuteqarneqartoq Jens Madsenip siulliuffigalugu maannakkut ingerlappaa. Tassa unamminermi siuliani semifinali assersuutigineq taaniarlugu tassa unamminerup immikkoortuata siulliup naanerani Kussak siuaqqammat SAK isertitaqanngitsoq taavalu suna tamaat, suna tamapaajaat, suna tamaammi sakkugalugu SAK-rmiut arsaattuit siuakaallutik saassusseqattaramik kisianni tassa illuatungaani kinguarsimasut amigaateqallattaalermata tamanna atorluarlugu aamma Kussammiut marlunnik isertitseqqillutik semifinalimi SAK-mut ajugaapput. Takussavarput uani unamminermi qanoq pisoqarumaarnersoq. Kussammiut maannakkut arsamik ingerlatsipput, Paulus Hansen arsamik ingerlatsivoq. Jonas Hansenimut tunniullugu Jonas Hansen straffesparksfeltiliani arsamik ingerlatsivoq. Elias Jeremiassenimut K-33-miut straffesparksfeltip silataanut arsaq pisitaat Kussammiut tigoqqippaat. Kim Løvstrøm arsamik maannakkut ingerlatsilluni arsaaffiup saamiata tungaatigut ingerlatsivoq. Qeqqanoorlugulu kisianni akimmisinneqartoq K-33-miut arsaq tigoqqippaat Juul Stachillu ingerlassinnarlugu siumut arsaaffiup qeqqa siumut qaangerlugu tunniuteriaraa K-33-miut siuneqarianngitsoq Jens Aqqalu Brandtip Kussaminngaanneersup siulliuffigigaa. Igaluaraa K-33-miut tigoqqippaat Anda Kielsenimut maannakkut arsamik ingerlatsivoq siumullu Tom Nielsen arpatassillugu Tom Nielsen målip saani, målmand kiserngootilluinnaleraa Ole Thorleifsenip sassartaarfigalugu arsaq avammoorpaa. Kussammiullu arsaq tigoqqippaat Kim Løvstrømip siumut Elias Jeremiassenimut tunniuteriaraa akimmissillatsiarneqartoq anisinneqareersoq arsaaffiup saamiata tungaaninngaanniit indkastertinneqareerlutik Kussammiut maannakkut arsamik ingerlatsipput. Albert Slange arsamik ingerlatsivoq qeqatigiinniu ingerlallugu iserteriarpaa. Tassalu isertigalluinnaqqissaarlugu Jens Trollip arsaq assaminik patillugu anisippaa. Straffesparksfeltip ungatingaatsiannguaninngaanniit Albert Slange isertitseriaraluarami. Taamalu arsaaffiup talerpiata tungaani teqeqquaninngaanniit Kussammiut maannakkut qeqqanoorusussanngorput. Anføreriat Jonas Hansen arsamik inissiiartorpoq. Unammineq nuannivimmik ingerlanneqarpoq. Jonas Hansenip maannakkut qeqqanuussallugu piareerpoq. Qeqqanoorlugulu kia siulliuffiginerpaa. Jens Madsenip niaqormillugu iserteriarpaa målilli uniorlugit. Arsarlu inissinneqareersoq K-33-miut målsparkertussanngorput. Asa Kleistip maannakkut arsaq siumoorpaa. Allan Jeremiassenip niaqormillugu utersaartitaa Gerhard Isaksenip K-33-minngaanneersoq siumoraluarpaa iluatsinnaguli. Taamalu Kussammiut arsaq tigoqqippaat. Allan Jeremiassen arsaaffiup talerpiata tungaatigut ingerlatsivoq. Qeqqanoornissaanut periarfissarsiorluni Gerhard Isaksenimit tikissimaneqarluni ilummut Jens Jakob Hansenimut, Jens Jakob Hansen Allan Jeremiassenimut uterteqqillugu, Allan Jeremiassen qeqqanoorniaraluarpoq kisianni iluatsinnagu K-33-miut arsaq tiguaat Gerhard Isaksenip siumut Anda Kielsenimut, Anda Kielsenillu qeqqata tungaaniit Juul Stachimut, Juul Stachip Albert Langep siulliuffigaa, Juul Stachip siumut Tom Nielsenimut, Tom Nielsen arsaq maannakkut ingerlassinnarlugu siumoorniaraluarpoq iluatsinnaguli. Kussammiut maannakkut arsaq tiguaat siumullu Elias Jeremiassenimut saamiata tungaaniit tunniullugu Elias Jeremiassen straffesparkip tungaanut arsamik ingerlatsivoq eqquppaa kisiannili Karl Rygaardip arsaq arsaaffiup sinaata tungaanut anisillugu. Taamalu Kussammiut maannakkut indkastertussanngorput. Jens Madsenip arsaq tigusinnarlugu aasiit ilummut qeqqanuussannguatsiarpaa. Avammoorneqartoq Albert Langep tigusinnarlugu maannakkut arsaq Allan Jeremiassenimut tunniuppaa. Allan Jeremiassen arsaaffiup talerpiata tungaaniit arsamik ingerlatsivoq qeqqanoorlugulu ilummut tunniussaqanngilaq. Asa Kleistip niaqquminik Juul Stachimut, Juul Stachillu arsaq maannakkut siumut Anda Kielsenimut tunniuppaa, Anda Kielsenillu tunniuteriaraa iluatsinngikkaa Albert Langep tigusinnarlugu Jonas Hansenimut, Jonas Hansenip ilummut Jens Jakob Hansen, Jens Jakob Hansen straffesparkfeltip arsamik eqqutsivoq, eqqussigaluarpoq kisianni Josef Kreutzmannip arsaq angumeeqqaarlugu arsaaffiup isuata tungaanut anisikkaa. Kussammiut Arsaaffiup talerpiata tungaanut teqeqquaninngaanniit teqeqqanerussanngorput. Jonas Hansenip arsaq inississinnarlugu qeqqanoorniassallugu piareersarpoq. Qeqqanoorpaa. Jens Trolle patillugu avammoorkaa. Elias Jeremiassen iserteriarpaa, kinguarsimasoq eqquinnarlugu arsaq utersaartoq K-33-miut avammoorpaat. Siumoorneqartoq Jens Aqqalu Brandtip siulliuffigaluarpaa, K-33-miut siusinnarlugu sukasumik saassussinissamut periarfissaqarput. Anda Kielsen arsamik ingerlatsivoq kiumukaanneq. Asa Kleistimut, Asa Kleist ungasianinngaanniit misiliissamut periarfissaqarpoq, straffesparkimut uataaninngaanniit misilippaa, målilli qulaallugit. Straffesparkfeltip siumut avunngilaarlugu Asa Kleist misiligaluarpoq. Kisianni tassa arsaq anivoq, taamalu Kussammiut målsparkertussanngorlutik. Unammisut tamarmik saassussiniaannavillutik målip tungaanut arsamik ingerlatsiniaqattaaginnarlutik pigamik unammineq isiginnaartunut assut aliikkusersuillualaavippoq. Unammisut ilai maanna persertanngorniunnerit naggataarneqarneranni arriitsuararsuarmik arsamik ingerlatserusaartaramik ilaatigut isiginnaartuulluni qanoq oqaatigisariaqarnerpoq, immaqa qassinakujuttulluunniit oqaatigineqarsinnaasumik. Uku unammisut assut aliikkusersuilluavipput. Straffesparkfeltip iluanoorneqartoq Jens Peter Samuelsenip arsaq siumoorpaa. Allan Jeremiassenip iluatsinngikkaa Anda Kielsenip kiumut Gerhard Isaksenimut, Anda Kielsenimut, Juul Stachimut, Juul Stachillu iluatsinngikkaa Albert Langep siulliuffigaluartoq arsaq siumut Jonas Hansenimut tuniuppaa, Jonas Hansen Asa Kleistip arsaq siulliuniuppaa, Jonas Hansenip målmandip arsaq akimmiseqqarluinnarlugu Jens Trollip Jonas Hansenip isertitseriarnissamut periarfissaq pissarsiarigaluarpaa. K-33-miulli arsaq tioqqereerpaat, Juul Hansen arsamik ingerlatsivoq. Arsaaffiup qeqqa siumut qaangilaannguarlugu siumorneqartoq iluatsinneqanngitsoq, Kussammiut arsaq tigoqqippaat. Elias Jeremiassenip siumut Jonas Hansenimut, kisiannili Josef Kreutzmannip siulliuffigalugu arsaq siumut peerluanngikkaa, Kussammiut arsaq tigoqqippaat. Albert Lange arsamik ingerlatsivoq. Arsaaffiup saamiata ukannianut ingerlallugu qeqqanoorniassallugu periarfissarsiorneqartoq, Per Rygaardimit arsaq siulliuffigineqarpoq kiumullu Josef Kreutzmannimut. Per Rygaardimut tunniuteqqillugu, Per Rygaardip Juul Stachimut tunniullugu siumulaannguaq tunniuteqqaarniakki iluatsinngillatsiaraluarsinnarlugu, Kussammiut arsaq anisimmassuk K-33-miut indkastertinneqarput. Juul Stachillu siumut Jule Broberg Josefsenimut tunniuteriaraa Jens Madsenip arsaaffiup ungataanut anisippaa, taamalu K-33-miut indkasteqqittussanngorput. Juul Stachip arsaq tigusinnarlugu maannakkut ilummut Juulut Broberg Josefsenimut, Juulup kingumut Juul Stachimut, Juul Stachip qutsiakkut straffesparksfeltip iluanuugaa iluatsinneqanngilaq, arsarlu arsaaffiup isuata tungaanut anivoq, taamalu Kussammiut målsparkertussanngorput. Jens Aqqalu Brandtip maannakkut arsaq siumoornialerpaa. Arsaaffiup qeqqa siumut avunngilaarlugu. K-33-miut tiguaat kingumullu kinguarsimasup unerlerpaasumut Asa Kleistimut, Asa Kleistip siumut Per Rygaardimut, Per Rygaard arsaq maannakkut ingerlatsivoq siumullu Juul Stachimut tunniullugu, Juul Stach arsaaffiup talerpiata ukanniatigut arsamik ingerlatsivoq, kisiannili Kim Lystrømip arsaarneqarluni. Kim Lystrømillu arsaq arsaaffiup saamiata ukanniatigut ingerlappaa, siumut tunniuteriarniakki iluatsinngitsoorpaa, taamalu K-33-miut arsaq tigoqqippaat. Anda Kielsen siumut Juul Stachimut, Juul Stachillu nanginnivillugu qeqqanut tunniuteriaraa iluatsinneqanngitsoq, Kussammiut arsaq tiguaat. Albert Lange arsaq maannakkut ingerlatsivoq. Siumut Jens Jakob Hansenimut, Jens Jakob Hansen straffesparkfeltip eqqullugu qeqqanoorpaa, kisianni Jens Trollip arsaq tiguaa, taamalu K-33 målimiittuata Jens Trollip siumut iluatsiinnarlugu Per Rygaardimut talerpiata tungaaniittumut qeqqata ukannianut Juul Hansenimut, Juul Hansenillu siumut ingerlateqqillugu arpatassiissutigineqarpoq. Jens Aqqalu Brandtip siulliuffigalugu maannakkut Kim Lystrømimut tunniuppaa, Kimillu qeqqanut Albert Langemut, Albert Lange arsaq maannakkut ingerlatsivoq saamiata tungaaniittumullu Elias Jeremiassenimut, Elias Jeremiassen Ingerlatsiniartoq PR UK-mut arsaarneqarpoq, PR UK-llu siumut Juul Stachimut tunniullugu, Juul Stachip Anda Kielsenimut, Anda Kielsen. Suli arsaq maannakkut ingerlatsisoq qeqqata tungaanut Gerhard Isaksenimut tunniuteriaraa Albert Lange 27-lu Jens Jakob Hansenimut, Jens Jakob Hansenillu arsaq suli maannakkut ingerlappaa kingumukanneq. Jens Jakob Paulus Hansenimut, Albert Langemut, Albert Langep Kim Allan Jeremiassen straffesparksfeltip angutaaninngaanniit misigigaluarpoq, arsarli eqqorluarpallaannginnamiuk målit tuniorlugit. Arsarlu inissinneqareersoq K-33-miut maannakkut målsparkertussanngorput. Asa Kleistillu siumut arsaaffigeqaaq siumut qaangerlugu. Aqaguani Kussammiut tiguaat, Jens Aqqalu Brandtillu siumut, Kim imaluunniit Allan Jeremiassenimut, Allan Jeremiassenillu siumut qeqqanoorigaa Asa Kleistip niaqquminik Juul Hansenimut, Juul Hansen qeqqanut Juul Stachimut, Juul Stachillu arsaq ingerlanniarpaa Jens Madsenimit arsaarneqarpoq. Kussammiut maannakkut arsamik ingerlatsipput. Kim Lystrøm arsaaffiup saamiata tungaatigut arsaaffigeqaaq siumut qaangilaannguarlugu maannakkut ingerlatsivoq. Qeqqanoornialissallugulu, qeqqanoorlugu straffesparkfeltip iluanut, kisiannili eqqorluarpallaarnagu arsaq arsaaffiup isuata tungaanut anivoq, taamalu K-33-miut målsparkertussanngorlutik. K-33-miut målsparkertorisartagaat Asa Kleist arsamik inissereerluni maannakkut siumoorpoq, arsaaffigeqaaq siumut qaangerlugu. Jens Madsenip pissilluni niaqormitaa Paulus Hansen, Paulus Hansen Albert Langemut, Albert Langep siumut ingerlaannaq Jonas Hansenimut, Jonas Hansenip arsaq unitsillatsialaannguarsinnarlugu ilummut Elias Jeremiassenimut, Elias Jeremiassenilu utaqqivoq, taamalu K-33-miut frisparkertussanngorlutik. Arsarlu aallarteqqinneqareersoq K-33-miut maannakkut arsamik ingerlatsipput, Asa Kleistip Karl Rygaardimut, Karl Rygaardip siumut tunniutaa arsaq eqqornarlukkaa Paulus Hansenip siulliuffigaa. Iluatsinngikkaat K-33-miut arsaq siulliup siumut sukkasuumik ingerlappaat, Tom Nielsen straffesparksfeltip iluani arpatassinneqaraluarpoq, kisiannili Ole Thorleifsenip siulliuffigalugu arsaq maannakkut siumut Jens Madsenimut tunniuppaa, Jens Madsenillu siumut tunniuteriaraa iluatsinneqanngilaq, Tom Nielsenip siumut tunniuteriaraa iluatsinneqanngitsoq aamma Kussammiut arsaq tigoqqippaat, Albert imaluunniit Jens Aqqalu Brandtilu maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Siumoorlugulu Jonas Hansenimut, Elias Jeremiassenimut, saamiata tungaatigut Elias Jeremiassen sukkasuumik arsamik ingerlatsivoq, straffesparkfeltip iluani eqqullugu qeqqanut. Kisianni Gerhard Isaksenip arsaq arsaaffiup sinaata tungaanut sanisippaa, taamalu Kussammiut indkastertussanngorlutik. Jens Madsenillu arsaq tigusinnarlugu ilummut qeqqanungaasiit miloriutissagunarlugu piareersarpoq. Tamatumuuna qaninnermut Elias Jeremiassenimut tunniutiinnarallarlugu, Elias Jeremiassenillu maannakkut qeqqanoorpaa. Jens Jakob Hansen, Allan Jeremiassen, Allan Jeremiassen nalilinnullu isertitaqarpaa, målip saaniittup Jonas Hansen unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Kussak pingasoraartillugu Jonas Hansen isertitsivoq. Allan Jeremiassenip ingerlaannarlugu iserteriaraa iluatsippallaarneqanngitsoq Jonas Hansenimut pisoq, Jonas Hansenip isertippaa. Tassalu Kussak pingasoraarpoq, K-33-miut maannamut ataaseraqqasut. Arsarlu aallarteqqinneqarpoq, K-33-miut arsamik ingerlatsipput. Anda Kielsenimut, Anda Kielsen siumut tunniussiniarnermini Gerhard Isaksenip paatsoqatigiipput, taamalu arsaq arsaaffiup isuata tungaanut anisoq Kussammiut maannakkut målsparkertussanngorlutik. Arsaq inissinneqarmat Jens Aqqalu Brandt målsparkissalluni piareersarpoq. Jens Aqqalu Brandtip arsaq maannakkut siumut tunniuteriaraa K-33-miut iluatsinngikkaat. Kussammiut arsaq tiguaat, Elias Jeremiassenip maannakkut arsamik siumut Allan Jeremiassenimut tunniussivoq, Allan Jeremiassenillu arsaq pinerlullugu anisippaa, taamalu K-33-miut indkastertinneqarlutik. Juul Stach arsaq maannakkut siumoorusoq Iluatsinngilaa, Kussammullu arsaq tigoqqippaat, Elias Jeremiassen arsaq maannakkut ingerlatsilluni arsaaffigeqarsimasoq qaangilaannguarlugu. Tunniuteriakkali sakkukinaarpaa, taamalu K-33-miut arsaq tiguaat, Piaruukoq arsamik ingerlatsivoq, siumut taanna takitigut tunniuteriaraa Jens imaluunniit Paulus Hansenip siulliuffigalugu maannakkut siumunnga iluatsinneqanngitsoq K-33-miut ingerlappaat, taanna takitigut arsaaffeqartuiginani ingerlatsivoq Piaruukoqimut, Piaruukoqip talerpiata tungaanut Asa Kleistimut, Asa Kleist arsamik qeqqanoorpoq straffesparkfeltip iluanut, Juulut Broberg Josefsenip niaqormikkaluarpaa, kisiannili målmandittut Ole Thorleifsenip arsaq tigullugu maannakkut siumoorpaa. Arsarlu animmat K-33-miut anisimmassuk Kussammiut indkastertussanngortinneqarput. K-33-miut arsaq iluatsinngikkaat Kussammiut arsaq tigoqqippaat, Jens Peter Samuelsenip qeqqanut Albert Slangemut, Albert Slangep Allan Jeremiassenimut, Allan Jeremiassen uasianinngaanniit misiliivoq, Jens Trollillu arsaq tiguaa. K-33 målmandittut Jens Trollip arsaq tigusinnarlugu siumut Juul Hansenimut, Juul Hansenip Juul Stachimut, Juul Stach arsaq maannakkut siumut ingerlatsivoq straffesparkfeltip iluanoorigaa iluatsinneqanngitsoq. Maannakkut K-33 arsaq ingerlatsipput, Tom Nielsen isertitseraluarpoq, Kussammiut kinguarsimasuat eqquinnarlugit arsaq utersaartoq. K-33 suli arsaq maannakkut ingerlatsipput, Gerhard Isaksen Juul Stachimut, Juul Stach arsaq maannakkut ingerlatsivoq Tom Nielsenimut, Tom Nielsen arsamik qeqqanoorpoq Juulut Broberg Josefsenimut. Kingumukanneq Asa Kleistimut, Asa Kleistip talerpiata tungaanut Per Rygaard, Per Rygaard straffesparkfeltip iluanut qeqqanoorigaluarpoq, iliminilli tunisaqanngilaq, taamalu arsaq animmat Kussammiut maannakkut målsparkertussanngorput. Arsaq inississinnarlugu Ole Thorleifsen maannakkut målsparkerluni siumut Allan Jeremiassenimut, Gerhard Isaksen siulliuffigigaluarpaa, kisianni niaqormitsinermini arsaq anisikkamiuk. Kussammiut indkastertussanngorput, Jens Peter Samuelsen arsaq maannakkut tigummivoq, siumullu Allan Jeremiassenimut tunniullugu, Allan Jeremiassen siumut ingerlateqqitai, Jens Jakob Hansen iluatsinngikkaa. K-33-miut tigugaluaraat, Paulus Hansenip arsaq arsaaffiup sinaatigut anisikkaa, K-33-miut indkastertinneqarput, Ante Kielsenip qeqqata tungaanut Gerhard Isaksenimut, Gerhard Isaksen arsamik ingerlatsivoq suli. Kingumukanneq arsaq ingerlatsinnguarsinnarlugu siumooriakkit iluatsinngilaa, Albert Slangelu arsaq maannakkut siumooroq. Elias Jeremiassenimut, Elias Jeremiassen arsaaffiup saamiata tungaatigut arsamik ingerlatsivoq. Juul Hansen qaangeriaraluarpaa, kisianni iluatsinnagu, kisianni nammineq tigoqqippaa arsaq. Elias Jeremiassen arsaq maannakkut ingerlatsivoq qeqqata tungaanut. Kingumukanneq tunniuteriaraa iluatsinneqanngitsoq, Josef Kreutzmannip siulliuffigalugu K-33-miut kinguarsimasuat Josef Kreutzmannip arsaq siumunnga Juul Stachip maannakkut tunniuteriakkit iluatsinngitsoorpaa, taamalu Kussammiut arsaq tigoqqikkaluaraat, K-33 arsaq tigoqqippaa, Asa Kleist arsaq maannakkut ingerlatsivoq. Siumut tunniuteriarneqartoq Jens Aqqalu Brandtip arsaq utertikkaa Allan Jeremiassenip Jens Jakob Hansen, Allan Jeremiassen uterteqqillugu saamiata tungaanullu Elias Jeremiassenimut tunniunneqarpoq, Elias Jeremiassenip maannakkut qeqqanoorluarpaa, kisiannili iluatsinnagu, taamalu K-33-miut arsaq maannakkut tiguaat, målmandittut Jens Trollip siumut Gerhard Isaksenimut tunniullugu, Gerhard Isaksen suli maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Iluatsinngikkalli Jens Peter Samuelsenip arsaq arsaaffiup sinaata tungaanut anisikkaa, K-33-miut indkastertussanngorput. Gerhard Isaksenip ilummut Ante Kielsenimut tunniullugu, Ante Kielsen siumornerumaarlugu Per Rygaardimut, Per Rygaardip arsaq siumut maannakkut ingerlappaa straffesparkfeltip iluanooriaraa, Jens Madsenip akimmisillugu siumut Jonas Hansenimut, Jonas Hansen suli arsamik ingerlatsivoq, kingumukanneq tunniuteriakkit iluatsinngitsoorpaa, taamalu K-33-miut maannakkut indkastertussanngortinneqarlutik, Juul Hansenip arsaq tigusinnarlugu maannakkut ilummut Asa Kleistimut tunniullugu, Asa Kleist suli arsamik maannakkut ingerlatsivoq. Siumut tunniuteriakkit iluatsinngitsuullatsiaraluaraa. Suli K-33-miut arsamik ingerlatsipput, qeqqanoorneqartoq Jens Aqqalu Brandtip niaqormitaasut nangiinnarlugu Kussammiut tiguaat, Jens Jakob Hansen arsamik maannakkut ingerlatsivoq, arsaaffiup talerpiata tungaaniatigut Ilumut tunisassaqassanerpoq, Jens Jakob Hansen suli arsamik ingerlatsivoq kisiannili K-33-miunit arsaarneqarluni, taamalu K-33-miut arsaq siumut maannakkut ingerlappaat Anda Kielsenimut, Anda Kielsen siumut Tom Nielsenimut, Tom Nielsenip målmand Tom Nielsenimut tunniutereerneqartoq toqarsuallaanngimmat målmandilu ittup Ole Thorleifsenip siulliuffigalugu siumut tunniutereeraa maannakkut Kussammiut ingerlappaat Jens Madsen arsamik ingerlatsilluni siumut arsaaffeqarpoq siumut qaangilaannguarlugu Albert Slangemut, Albert Slange suli arsamik ingerlatsivoq kisiannili ingerlatsiniarnerani imatut piareervissunngikkaluarluni naalligaanneqarmat. Naalligaanneqarmat Kussammiut maannakkut frisparkertinneqarput. K-33-miut arsaattuminnik aatsaarluinnaq paarlaapput, tassa Juuls, imaluunniit Gerhard Isaksen animmat. Paarlaallugulu isertinneqarpoq Hans Jørgen Petersen. Kussammiut frisparkertinneqarlutik qeqqanoorneqartoq Jonas Hansenip iserteraluarpaa kinguarsimasut eqquinnarlugit arsarlu utersaartoq Kussammiut tigoqqippaat. Jens Madsen arsaaffeqarpoq taamaaliortoq iluani arsamik ingerlatsivoq siumulaannguaq tunniuteriaraa paatsoorneqarpoq taamalu K-33-miut aamma iluatsinngikkaat Jens Madsenip nanginnagillugu siumut Allan Jeremiassenimut, Allan Jeremiassen talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanoornissamik periarfissarsiorpoq kisianni Josef Kreutzmannip arsaq arsaaffiup sinaata anisikkaa talerpiata tungaanut teqeqqua ungisunngarlugu Kussammiut indkastertussanngorput. Indkastertartuat Jens Madsen taaka arsap tungaanut ingerlavoq. Arsaq tigusinnarlugu qeqqanoorniassannguatsiarlugu piareersarpoq. Ilummut Jens Trollillu arsaq siulliuffigaa taamalu tigusinnarlugu siumut iliorlugu Per Rygaardimut, Per Rygaardip arsaq suli ingerlappaa siumullu tunniuteriarniakkit iluatsinngilaa taamalu Kussammiut arsaq tigoqqippaat Albert Slangip Jonas Hansenimut, Jonas Hansenip angumerinngikkaa Per Rygaardip siulliuffigalugu arsaq siumoraluarpaa anisilluguli taamalu Kussammiut indkastertussanngorput. Minutsit 27 ingerlareerput unamminerup immikkoortuata aappaani Kussak suli pingasoqaaqqalluni siuaqqavoq K-33-miut suli ataaseqaaqqasut. Kingumukanneq Paulus Hansenimut tunniunneqarpoq, Paulus Hansenillu arsamik qeqqanoorpoq, Asa Kleistip K-33-miut anførerit niaqormillugu siumunnga Anda Kielsenip niaqquminik ingerlateqqinniaraluarpaa iluatsinnaguli. Per Rygaardip arsaq siumunnga K-33-miut tiguaat Hans Jørgen Petersen arsaq maannakkut ingerlatsivoq. Anda Kielsenimut tunniullugu saamiata tungaatigut Anda Kielsen arsamik ingerlatsivoq qeqqanoorniassalik periarfissarsiorluni qeqqata tungaanut nammineq ingerlappaa iserteriarnissaanut periarfissaqarpoq kisianni sakkortunaallatsiarlugu taamalu Kussammiut arsaq tigoqqippaat Jens Peter Samuelsen. Arsaq maannakkut Kussammiut kinguarsimasuat ingerlatsivoq siumulaannguarlu Allan Jeremiassenimut tunniullugu Allan Jeremiassen. K-33-miut arsaarneqarpoq Hans Jørgen Petersenillu Juul Stachimut qeqqata tungaanut tunniuppaa Juul Stachip siumut straffesparkfeltip Tom Nielsenimut, Tom Nielsenip målmand qulaallugu iserteraluarpaa målilli qulaallugit. Taamalu Kussammiut maannakkut målsparkertussanngorput. Jens Aqqalu Brandtip maannakkut arsaq siumoorpaa. Asa Kleistip K-33-minngaanneersup niaqormillugu siumunnga iluatsinneqanngitsoq Kussammiut arsaq tigoqqippaat Elias Jeremiassen arsaq maannakkut siumoorigaluarpoq iluatsinngitsuullatsiaraluaraat Kussammiut arsaq tigoqqippaat Kim Lystrøm arsamik ingerlatsilluni qeqqata tungaanut dommerili eqqorlugu taamalu K-33-miut arsaq tiguaat Tom Nielsen qeqqanut Juul Broberg Josefsenimut Tom Nielsenimut uterteqqinniaraluarpaa kisiannili iluatsinnagu taamalu arsaq animmat Kussammiut målsparkertussanngorput. Minutsit 16-it amigaataapput unamminerup naammassineqarnissaanut. Kussak suli pingasoqaqqavoq K-33-miut ataaseqaaqqasut. Uli Thorleifsen maannakkut målsparkertinneqarnerminni arsamik siumooroq Per Rygaardip kingumukanneq niaqqumik Juul Hansenimut, Juul Hansenip qutsiakkut siumunnga Tom Nielsen niaqqumik siumut ingerlateqqippaa. Jens Peter Samuelsenilli Kussammiut kinguarsimasuata siulliuffigalugu Elias Jeremiassenimut tunniullugu Elias Jeremiassen saamiata tungaatigut Jonas Hansenimut, Jonas Hansenip Elias Jeremiassenimut ingerlateqqillugu Elias Jeremiassen qeqqanut Jonas Hansenimut, Jonas Hansen suli arsamik ingerlatsivoq kisiannili Elias Jeremiassen ingerlaqataaqqissoralugu saamiata tungaanut tunniuteriaraluarpaa kisiannili tassa uninngaannarmat arsaq Arsaaffiup isuata tungaanut sanivoq taamalu K-33-miut målsparkertussanngorlutik Asa Kleistillu arsaq inissinneqareersoq. Siumoortussanngorpaa. Hans Jørgen Petersenimut, Hans Jørgen iluatsinngikkaa Kussammiut arsaq. Aamma iluatsinngikkaat K-33-miut tiguaat, Tom Nielsen arsamik ingerlatsivoq. Tunniuteriakkali aamma iluatsinngilaa, Kussammiut arsaq tiguaat, Kim Lystrømip siumut Allan Jeremiassenimut, kisianni iluatsinngitsuullatsiaraat, Kussammiut arsaq tigoqqippaat, Albert Slange arsamik ingerlatsivoq. Talerpiata tungaanut tunniuteriarneqartoq, iluatsinngitsoorneqartoq. K-33-miut arsaq, arsaaffiup qeqqa angujallugu anisitaat Kussammiut maannakkut indkastertussanngorpaat, siumut Allan Jeremiassen tunniuteriarneqartoq, Hans Jørgen Petersenip anisippaa, taamalu Kussammiut aamma kingumut indkastertussanngorput. Allan Jeremiassen kingumukanneq Jens Peter Samuelsenimut, Jens Peter Samuelsen arsaq qeqqata tungaanut saatilaannguarsinnarlugu talerpiata tungaanut uterteqqillugu, Allan Jeremiassen kingumut Jens Peter Samuelsenimut, Jens Peter Samuelsen Allan Jeremiassenimut uterteqqillugu, Paulus Hansenimut, Paulus Hansen siumut Jonas Hansenimut, Jonas Hansenilli arsaq iluatsilluanngikkaa siumorneqartoq, Elias Jeremiassenip siulliuffigaluarpaa, kisiannili K-33-miunit Juul Stachimit samminneqarluni. Taamalu K-33-miut imaluunniit Kussammiut maannakkut frisparkertussanngorput. Minutsit 14-iunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Kussammiut maannakkut frisparkertussanngorput. Jens Aqqalu Brandt ungasianinngaanniit misiliiniarnerpoq. Arpalersungaatsiarsinnarluni arsamik aqitsiniarpoq. Ungasianinngaanniillu misilillugu kisiannili målit uniungaatsiarlugit taamalu K-33-miut målsparkertussanngorput. Asa Kleistip arsaq inississinnarlugu maannakkut siumoorpaa. Arsaaffeqarsiuk qaangilaannguarlugu Juul Broberg Josefsenimut, niaqqumik ingerlateqqitaa Juul Stachip siumut Tom Nielsenimut, Tom Nielsen iserterialeraalu Jens Aqqalu Brandtip angumereqqaarlugu arsaaffiup sinaata tungaanut anisippaa. Aamma linjeafvorterialaterivoq, tassa taanna sioqqullugu Tom Nielsen utaqqisimavoq, taamalu Kussammiut straffesparksfeltimik siliteralannguaninngaanniit frisparkertussanngorput. Jens Aqqalu Brandtip arsaq inississinnarlugu maannakkut siumornialerpaa. Siumut Per Rygaard K-33-minngaanneersup arsartiugaa K-33-miut siumut ingerlappaat, Jens Madsenilli Kussamminngaanneersup arsaq siumut qutsissukkut arsaaffiup qeqqa siumut qaangilaannguarlugu saamiata tungaanullu Elias Jeremiassenip tunniunneqarpoq. Elias Jeremiassenili Per Rygaardimit arsaarneqarluni arsarlu aamma anilivikkaluartoq Jens Trollip målimiittup arsaq arsaaffiup sinaata tungaanut anisippaa, taamalu Kussammiut indkastertussanngorput. Jens Madsenip arsaq tigusinnarlugu ilaminik maannakkut tunisassarsiorpoq. Siumut tunniuteriaraa Jonas Hansenip iluatsilluanngikkaa Asa Kleistip Juul Stachimut, Juul Stach arsaq maannakkut ingerlatsivoq. Kisiannili Jens Jakob Hansenimit naallerneqarluni taamalu K-33-miut arsaaffiup qeqqa siumut ajunngilaarlugu talerpiata tungaaninngaanniit frisparkertinneqarput, qeqqata tungaaniit Hans Jørgen Petersenimut. Ilumut qeqqanoorneqartoq Juulut Broberg Josefsenip iluatsinngitsoorpaa, Ole Thorleifsenip aamma iluatsilluanngitsuullatsiaraluaraa Juulup arsaq anisimmagu Kussammiut målsparkertussanngorput. Ole Thorleifsenip arsaq maannakkut siumoorpaa, ilaminillu tunisaqanngilaq, imaluunniit K-33-miut iluatsinngilaat. Jonas Hansenip kingumukanneq Albert Slangemut, Albert Slangellu arsaq siumut tunniullugu Allan Jeremiassenimut, kisiannili Anisikkaa ingerlatiinnaq K-33-miut indkastertinneqarlutik Anda Kielsenimut tunniunneqarpoq, Anda Kielsen arsamik ingerlaterusoq straffesparkfeltip iluani eqqullugu qeqqaloornialissagaalu Jens Aqqalu Brandtip akimmisikkaa. Arsaq arsaaffiup isuata tungaanut animmat K-33-miut saamiata tungaanut qeqquaninngaanniit maannakkut qeqqanoortussanngorput. Minutsit qulinnanngortut K-33-miut maannakkut qeqqanooripput. Qeqqanoorneqartoq Juulut Broberg Josefsenip niaqormillugu iserteraluarpaa målillu uniorlugit Anda Kielsenip qeqqanooqqippaa. Kisiannili Albert Slange Kussamminngaanneersoq pininnaavilluu siumoorneqartoq K-33-miut arsaq tigoqqippaat. Per Rygaardip arsaq qeqqanooraluarpaa anisilluguli taamalu Kussammiut maannakkut målsparkertussanngorput. Ukiutoqarsiutit tamassa nippallattaalerput. Ole Thorleifsen siumut Paulus Hansenimut iluatsilluanngikkaanni K-33-miut arsaq tigoqqippaat. Hans Jørgen Petersen arsaq maannakkut ingerlatsivoq. Arsaaffiup saamiata tungaatigut ingerlatsiniartoq Albert Slangemit sakkortuallaamik sakattarneqarpoq taamalu K-33-miut frisparkertinneqarlutik. Anda Kielsen qeqqanoorissalluni piareerpoq, qeqqanoorlugulu Tom Nielsenimut, Tom Nielsenip arsaq angumerinngilaa, taamalu arsaq animmat Kussammiut målsparkertussanngorlutik. Ole Thorleifsenip arsaq inissinnarlugu maannakkut siumoorniassallugu piareerpoq. Ole Thorleifsenip siumut tunniuteriakkit iluatsinngikkaa arsaq animmat K-33-miut indkastertinneqarput. Ilumut Asa Kleistimut, Asa Kleist arsamik suli maannakkut ingerlatsivoq. Kisianni Jens Jakob Hansen arsaarneqarlugu Jonas Hansenimut, Jonas Hansen arsamik siumut maannakkut ingerlatsivoq arsaaffiup saamiata tungaatigut. Jens Jakob Hansen arsaaffiup qeqata kanianiippoq. Tunissaqassanerpoq Jens Jakob Hansen straffesparkfeltip kiliterinnguaninngaanniit qeqqanut Elias Jeremiassenimut, Elias Jeremiassenip arsaq angumerinngitsuullatsiarsinnarlugu kisianni suli tigummivaa. Qeqqanoornissaanut suli periarfissaqarluni qeqqanoorpaa. Jonas Hansenip iserteriarpaa, isertilluarami! Nanginnavillugu qeqqanoorneqartoq Jonas Hansenip arsaq isertippaa Kussak sisamaqartillugu. Unamminermi sisamassaa isertitsivoq Jonas Hansen, Kussammiut anføreriat. Tassalu minutsit arfineq-marluk sinnilaannguarlugit amigaataasut Kussak sisamaqarpoq, K-33-miut ataaseqaqqasut. K-33-miut angumateqqinniarnissaat ajornavissagunarpoq. Kussammiut ukioq manna timersoqatigiiffittut ukiunik 50-inngortorsiortut imminnut tunilluataavissanerput. Aatsaarluinnarlu siumoorneqaraluartoq Jonas Hansen utaqqivoq taamalu imaluunniit ajattaavoq taamalu K-33-miut frisparkertinneqarlutik. Asa Kleistillu arsaq maannakkut siumut ingerlappaa. Kussammiullu arsaq arsaaffiup isuata tungaanut anisikkaat maannakkut K-33-miut arsaaffiup talerpiata tungaani teqeqquaninngaanniit qeqqanoorusussanngorput. Per Rygaardip arsaq inissinnarlugu maannakkut siumoorpaa. Tom Nielsen ingerlatinniillu iserteraluarpaa iluatsinnaguli. Kussammiullu anføreriannut Jonas Hansenimut arsaq tunniunneqarpoq. Ilumut tunngasoqassanerpoq siumut Jens Jakob Hansen arpatassinniannguatsiarpaa Jens Jakobimut tunniullugu. Kisiannili Juul Hansenimit arsaarneqarluni Juul Hansenillu arsaq maannakkut siumut tunniuteriaraa Kussammiut tigoqqippaat. Kim Lystrøm arsaq maannakkut ingerlatsivoq qeqqanut imaluunniit siumulaannguaq Jonas Hansenimut, Jonas Hansen kingumukanneq Paulus Hansenimut, Paulus Hansenip talerpiata tungaanut Jens Peter Samuelsenimut, Jens Peterillu suli arsaq maannakkut ingerlappaa. Qeqqanoorniassallugu periarfissarsiorniartoq Hans Jørgen Petersenillu siulliuniuffigamikku. Arsaq anisimmagu maannakkut K-33-miut målsparkertinneqarput. Asa Kleistip siumut Anda Kielsenimut, Anda Kielsen ingerlatiinnaq ilumut tunngasoqassanerpoq siumut Juul Stachimut, Juul Stach Iserteriarpaa kisiannili målit qulaallugit. Minutsit tallimat sinnilaannguarlugit taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassineqarnissaanut. 1979 kingorna Qasigiannguarmiut pissartanngortitaqarsimanatik angutit inersimasut arsaanneranni kingumut ukioq manna pissartanngortitaqaqqittussanngorunnavipput. Kussammiullu maannakkut indkastertinneqarput Jens Madsenip siumut Albert Langemut, Albert Lange unitsilluanngikkaa K-33-miut tiguaraat, kingumulli Kussammiut arsaq aamma iluatsinngikkaat K-33-miut tiguaraat. Elias Jeremiassenip arsaq maannakkut siumoorpaa, ilumut tungisaqarani Kussammiullu arsaq tigoqqippaat. Jonas Hansen kiumukanneq Kim Løvstrøm, Kim Løvstrøm qeqqanut Allan Jeremiassenimut, Allan Jeremiassen saamiata tungaanut Jens Jakob Hansen, Jens Jakob Hansen ungasianinngaanniit misiligaluarpoq kisiannili Jens Trollimut ajornartorsiutaanngitsumik. Jens Trollillu K-33 målimiittuata arsaq siumungaatsiaq Anda Kielsenimut, Andap niaqquminik tangiallatsiaannarlugu siumuunga. Jens Aqqalu Brandtip arsaq siumut ingerlateruusaarpaa. Jens Peter Samuelsenimut tunniullugu, Jens Peter Samuelsen siumut Allan Jeremiassenimut, Albert Langemut, Albert Lange, Allan Jeremiassen arpatassinniaraluarpaa kisianni piareersimanngilaq, taamalu K-33-miut målimiittuata Jens Trollip maannakkut arsaq tiguaa. Maannalu siumoorlugu qutsiakkut arsaaffiup qeqqa siumut qaangerlugu. Paulus Hansenip siumut Elias Jeremiassenimut, Elias Jeremiassen Jonas Hansenimut, Jonas Hansenip arsaq iluatsinngikkaa. Kussammiut arsaq tigoqqippaat, Elias Jeremiassenip kiumukanneq Kim Løvstrømimut, Kim Løvstrømip Elias Jeremiassenimut uterteqqillugu, Elias Jeremiassen arsaaffiup saamiata tungaatigut ingerlatsivoq. Qeqqanoorlugulu kisiannili iluatsinnagu. Assut saamiata tungaatigut aallariasaartut atorluallaqqittarpaat. Arsaq ingerlatiinnaq tunniuteqqittarlugu. Paulus Hansenip arsaq arsaaffiup ungataanut anisippaa. Minutsit pingasuujunnaartulluunniit nunaarutarput malillugu unamminerup naammassineqarnissaanut. Taakku Kussammiut illersuisui nillialereersimapput pissartat. K-33-miut arsamik ingerlatsiniarnerminnik iluatsitsinngitsut arsaq anisillugu Kussammiut maannakkut målsparkertussanngorput. Ole Thorleifsenip arsaq siumuussallugu maannakkut piareerpoq. Kim Løvstrømip siumut Jonas Hansenimut, Jonas Hansen qeqqani Jens Jakob Hansen tikissimaneqanngilaq, Jens Jakob Hansenilli tikinneqareerpoq. Arsarlu K-33-miut maanna tiguaat siumullu Hans Jørgen Petersenimut tunniullugu. Hans Jørgen Petersenip siumut Anda Kielsenimut, Anda Kielsen. Hans Jørgen Petersenimut, Hans Jørgen Petersen. Qeqqanoorpoq, Tom Nielsen, Tom Nielsen, isertitsereersoq periarfissaqarpoq. Målmandip sannguaninngaanniit isertereerpaa, målip sannguaniittoq. Karl Rygaard tunineqarpoq, Karl Rygaardillu aatsaarluinnaq isertippaa. K-33-miut marloraartillugit Karl Rygaard isertitsivoq. Kussammiut suli simaraaqqasut. Minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu amigaataapput unamminerup naammassineqarnissaanut. K-33 marloraarpoq, Kussammiut sisamaraaqqasut. K-33-miullu arsaq maannakkut ingerlatsipput. Hans Jørgen Petersen, Anda Kielsenimut, Anda Kielsen, Joel Stachimut, Joel Stach. Asa Kleistimut, Asa Kleist. Per Rygaardimut, Per Rygaard arsamik qeqqanoorpoq. Albert Lange peerlunnga Anda Kielsenip ilummut. Karl Rygaardimut, Karl Rygaardip iserteriarpaa kisiannili kinguarsimasut eqqorlugit Jens Peter Samuelsenillu arsaq maannakkut aammoorpaa arsaaffiullu sinaatungaanut anisillugu. K-33-miullu indkastertinneqarput Josef Kreutzmannip Anda Kielsenimut, Anda Kielsen qeqqanut Karl Rygaardimut, Karl Rygaardillu arsaq iluatsinngikkaa Jens Aqqalu Brandtip aamma arsaq siumoorpaa. Josef Kreutzmannip qeqqanut Asa Kleistimut, Asa Kleist arsaq maannakkut ingerlatsivoq. Per Rygaardimut, Per Rygaard qeqqanut. Tunniuteriaraangat iluatsinneqanngilaq, Kussammiullu arsaq tigoqqippaat, Jonas Hansenimut tunniunneqarpoq, Jonas Hansen arsaq maannakkut arsaaffiup talerpiata tungaatigut ingerlatsivoq. Jens Jakob Hansenimut tunniullugu, Jens Jakob Hansen qeqqanooriaraluarpoq, kisianni K-33-miut Juul Hansenertaata akimmisikkaa, målimiit ittup Jens Trollip maannakkut tigullugu siumut Per Rygaardimut tunniuppaa, Per Rygaardillu arsarsiuk maannakkut ingerlappaa. Siumut arpatassiisiniarneqartoq, Jens Aqqalu Brandtip niaqqumini siumuungaa. Paulus Hansenip maannakkut tiguaa, Karl Rygaardimit taliatigut tigumineqaraluarpoq, dommerip sikkanngilaq, nalunaaqutaq qiviallaavaa, tassalu minutsit 45 ingerlareerput. Tassa erniinnararsuaq dommerip sikkassooq. Dommeri sikkarpoq, tassalu ukioq manna 1995-imi angutit inersimasut pissartanngorniunneranni finaali naammassineqarpoq. Kussak Qasigiannguaninngaanneersoq ukioq manna timersoqatigiiffittut ukiunik 50-inngortorsiortoq pissartanngorpoq. Klubbip oqaluttuarisaanerani siullermeerutaasumik angutit inersimasut arsaallutik pissartanngorniunneranni tungaasuulluni tamassa ukiutoqarsiutinik qaartitseqattaarput. Takanna talitik quleralugit arsaaffiup qeqqani imminnut eqitaarput. Kussammiut sisamaraarput, K-33-miut marloraartut. Kussaap isertitaa tamarmik Jonas Hansenimit anførerinnit isertinneqarput. K-33-miut isertitaat siulleq Juul Stachip isertippaa. Isertitaasalu aappaat Karl Rygaardip isertillugu. Tassalu imatut inissipput. Pissartanngorniunnerit naggataarneqarneranni nummer 8-aapput A-51 Akunnaaq, nummer 7-aapput Malamuk Uummannaminngaanneersoq, sungiusaasortik Albert Slange takanna kiveqattaarpaat. Nummer 7-aapput Malamuk Uummannaq, nummer 6-iullutik Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq, nummer 5-inngorput Nallunnguaq Ilulissat, nummer 4-aapput B-67 Nuumminngaanneersoq, bronzennapput SAK Sisimiuninngaanneersoq, nummer 2-ullutik K-33 Qaqortuminngaanneersoq, tassalu pissartanngorlutik Kussak Qasigiannguaninngaanneersoq. Erniinnararsuaq pokali tunniunneqartussaavoq, tassa pokali ingerlaartoq. Syv mål. Jens Jakob Hansen, syv mål. Kussammiut siuarsuasumik marluk tassa uani pissartanngorniunnerit naggataarneqarneranni isertitsinerpaajupput Jonas Hansen aamma Jens Jakob Hansen tamarmik arfineq-marloraarlutik isertitsimmata. Pokali ingerlaartoq Kussaap anførerinut tunniunneqartussaavoq Jonas Hansenimut, taakkalu champagneannguatsiavissoq maanngaanniit takusinnaannginnatsigu serpartartinneqarpoq. Nuannaartupilussuupput. Pokali ingerlaartoq nunatsinni arsaattartut kattuffianni siulittaasup Christian Brobergip tunniuttussaassavaa anførerinut Jonas Hansenimut. Tassa ajorsartinneqanngivillutik unamminernilu tamatigut ajugaasarlutik Kussammiut pissartanngorput. Taamaalilluni ukioq manna nunatsinni pissartanngorniunneq naammassivoq. Nunatsinni pissartanngorput Kussak Qasigiannguaninngaanneersoq sisamanik isertitsillutik. Qummoortaatit aallartinneqattaraat. Tuunngorput K-33. Nummer 3-nngorput SAK Sisimiuninngaanneersoq. Nummer 4-nngorput B-67 Nuumminngaanneersoq. Nummer 5-nngorput Nallunnguaq Ilulissaninngaanneersoq. Nummer 6-nngorput Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq. Tassa aamma unnummut naggataarnersioqatigiinnissami arsallammat tassalu aatsaarluinnaq pokali tunniunneqarpoq, taakku kivillugu pokali ingerlaartoq Kussammiut ukioq manna tiguaat, taakkualu Arsaaffimmik aallaajartorput anføreriata Jonas Hansenip pokali tigullugu taaka ilani malitsigalugit aallaajartorpoq. Ukioq manna pissartanngorniunnermi klubbit erneqalaasimasut tamaasa ansortartorpalaartumik ingerlatsisimaneranik qutsavigaavut. Qummoroortaatit aallarteqattaarneqarput. Tupinnanngitsumik nuannaartupilussuupput siorna pissartanngorniunnerat naggataarneqarneranni normu 4-reerlutik ukioq manna pissartanngorput. Paarlakaajaallutik pokali tigumisaqattaarlugu taaka ingerlarusaarput. Pissartanngortut aqqi ukuupput: Ole Thorleifsen, Jens Peter Samuelsen, Kim Løvstrøm, Jens Aqqalu Brandt, Jens Madsen, Paulus Hansen, Elias Jeremiassen, Albert Slange, Allan Jeremiassen, Jonas Hansen, Jens Jakob Hansen, Henrik Johansen, Louis Thorin, Kaba Rosbach, Lars Kaba Zeeb, Johan Absalonsen, Qabak Jeremiassen, Ole Otto Hansenilu holdlederiallu Jess Svane. Tassa taamaalilluta maanna pissartanngorniunnerit naggataarneqarneranni toqqaannartumik raatiukkut TV-kkullu aallakaatitseqattaarnigut naammassinialissavagut. Klubbit unammersuarnermi peqataataarsimasut aammalu timersortartorpalaartumik takutissimasut taamattaaq dommerit aamma qutsavigaagut unammersuarnermik aqutsilluarsimasut. Tassa ullumikkut unammersuarnerit naggataarneqarnerat malinnaaffigaaratsigu raatiukkut TV-kkullu toqqaannartumik aallakaatitseqattaarnigut naammassivugut, qujanarlu malinnaaqataaffigigatsigut. Arsaalluni pissartanngorniunnerit ukunannga aningaasaliiffigineqarput. Grønlandsmesterskab.